Pa análisis i opinion, entrevista ku pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku objetividat ta nos mishon i nos vishon, entrevista ku polítika, farándula, aktualidat, entrevista ku honrando bo konfiansa, entrevista ku. Di tur un poko. Di tur un poko. Anto awe nochi nos tei pa e programa Spectrum. E programa Spectrum ku varios topiko for diferente Diferente ángulo. ángulo. Biasa ku nos kolega Terence Kedrenta, Sí, e sí, ta sí. den zonido. No, no, Òf ta sí, Santi? sí. Bonochi bonochi, bon tardi, bon dia, kaminda bo ta ei, danki ku bo ta sigui nos i si bo ta e wak den televishon tambe, masha masha danki mes. Ok, awor aki huntu ku mi ainda ta Andre tei ta buskando un kos ei, anto mi ta mira ku Terence a yega tambe, Terence bonochi, bo tin ku habri bo mikrofon Terence, sino nos no ta tende bo. Ta mi so por traha ku mi mikrofon será. Bonochi Marella, bonochi Andrei, bonochi na tur nos seguidornan. Yes, Andrei. Yes, bonochi Terence, Marella, bonochi, bonochi oyentenan, videntenan, como Francis ta bisa, Francis mi ta bisa, no? Spectrumista. En todo caso, no tur esnan ta sigui nos? No, no fácil, sí. Obo tende no. Mi tin un par di pregunta awe, mi no a bisa bosnan así, te bo a bisa Andrea un rati si. Mi tin un pregunta pa kuminsá. Esaki ta e promé pregunta. Traha un siman pasá bo tin un par di reakshon masha tremendo mes. Danki na Meneer Rijk mi kashá tambe a hasi un opservashon etsetera etsetera. Kada un di bosnan, bosnan kontribushon ta wòrdu apresiá, oke? Sí, pregunta. Di mes nos tur a vòlg òf hopi di nos a vòlg henter e huisio ku a tuma lugá di e kabayero ku a ku su vaksin ku tur e kosnan ei. Pero mi tin otro pregunta. Kiko ta kere so bai? No, si Andri kere so drenta bek promé ku mi hasi e pregunta. Terence, ta bai? Se fue. Ok, entonces nos ta warda tende pits pasobra lo nos ta mira di. Apa ke pa ke Abi? pregunta ta hasi esun di E pregunta ta Sorry, esaki. van Tin na Merka, mi no seguro. sa kiko e sistema legal di Hulanda of Kòrsou, mi ke papia hopi di esei. Merka, loke ku mi a mira den dianan ku a pasa aki, mi a mira ku bo tin un jury, anto bo tin un hues. Ok? No solamente den e caso di Fauci ke esena, pero in het algemeen, mi tabata volg e cosnan criminal en zo tambe. Tin un jurado, jury, anto tambe tin un hues. Kiko e diferencia ta entre nan dos? Kiko cada un su funcion ta? André, ta cos cu bo por conta mi un tiki? Sí, mi por bisa ariba ariba un tiki. Mi sa mi ta seguidor di wak e filmnan na televishon. No ta comprende kico bo ta bisando. Hopi di kosnan ku bo ta siña sa ta dor di e filmnan ku ta wak na televishon. Pero e e jury tin ku kolektá e factsnan, e echonan kiko a pasa. E tin ku e tin ku kolektá esenan. Anto bisa na e wes na kinan ta haña, si e ta kulpabel òf e ta inosente. Nan ta bisa e wes a base di e feiten ku nan a tende, nan ta konsidera. Ku e abogado i e ku e otro? Fiskal. E fiskal ta trese dilanti, e hurado ta tende, anto a base di esei nan ta hasi un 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 uit un bisa un Sí, sí, nan ta nan ta duna un konseho na e wes. Ok. Nan ta nan ta papia huntu tambe, nan ta pisa tur e kosnan. Anto e wes finalmente ta ta tuma e desishon. E grupo di e judge ei ta gewoon ta konsistí di random willekeurig hendenan di di burgers di e komunidat na Merka. E bo tambe por ta un parti di e. Sí. Ok, dus pa mi komprondé bon, e hurado por konsistí di Suidadanonan, ta importante ku nan tin, nan ta legalista, komo ta bisa ku nan ta hende nan ka studia rèchtnan, Yes, no, no. Nan, mi ke sa tèra ski drenta. Importante ta, En todo kaso ku nan ta skucha e lokual ku e tantu e abogado komo e fiskal ta trese dilanti. Anto nan ta duna esei na e hues. Korekto, E sí. hues tin ku bisa e uitspraak. Pues semper e tin ku bai di akuerdo ku nan. Ke loke ki tende e uitspraak e òf e ki mi ta yam'é un advis kiko e hurado ta duna. E hurado Pieter, eso ta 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 treno. Nan ta duna nan konklushon ku ta ku ta hopi be ta wòrdu overgenomen, ta p'esei ta nan ta hurado ta un hurado ta konsistí di diferente hende di diferente di tur klase di e sosiedat di e di e county òf e e Stad kaminda nan ta keme nan ta wòrdu selektá di sierto manera, mi no sa si ta outomátiko òf algu, dus nan ta wòrdu selektá, anto nan no por ninga tampoko òf mester tin algu hopi pekuriar ku nan ta sosediendo ku nan no por nan por abstené nan mes òf nan por rechasá e kos, pero hopi be nan tin ku dun mei. Anto. Ora nan bisa Mariala bo tin ku bin, mi tin ku bai. Sí, bo tin un keme. Anto si bo tin un sierto bezwaar of algu ku ta hopi severo, ta eskon ku bo por pidi pa absolvé bo bo e keme. Pero e ta wòrdu selektá, mi ta kere, mi sa si presis ta dor di un sistema outomátikamente ku ta den e bestand di gemeente, ta eskon di e estado, anto ta eskon e ta wòrdu selektá. Ta eskon pa ekis kantidat di hende, dus random. No tin algu, no ta algu ku ta bisa ey nos a skohe. Anto for di e selekshon ey e partidonan òf e abogadonan por bai skohe, anto nan ta bai e nan ta bai chèk hendenan si nan ta haña nan ta apropiá pa e kieme. Pero e oproep ku bo haña ta eskon bo mester a hasi kaso na dje. Ok, anto ok nan ta ten nan ta sinta, nan ta skucha loke ke abogado trese, nan ta skucha loke ke fiskal trese, anto kiko mas? Promé ku nan hasi un advis, un uitspraak. Nan ta henter e proseso nan ta sigui. For di dag één te skon nan ta sigui henter e proseso. No tin mag di tin kontakto ku niun banda. Manda lei, manda pa Eh, marami, marami. Nos ta papiando di un kaso òf esun kaso normal òf esun manera di fouchi? No, no, esei ta fouchi rato. Ok. Un senado. Esei ta senado ku kos, esei ta otro. Pero ora den kaso. Algemeen. Algemeen. Sí, nan tin contact cu otro, pero segun mi, mi no sa tin ora nan sa mustra cu nan ta den, nan ta wòrdu apart gezet, es gewoon dat nan sí por tin kieme, pero nan hopi be nan no tin mag di tin contacto cu, por ehempel, un di dos banda di e di e acusado of e defende. Dus es gewoon tin cierto reglanan cu nan tin cu mantene nan mes na dje. Cierto cosnan segun mi nan ta pone nan apart, pero tin otro cu nan tin mag di bay cas, pero es gewoon cu nan tin mag di tin contact cu otro tijdens of pa cu e e e e caso, pero fuera di esey dus gewoon segun mi no, pero nan tin reglanan específico, no mi tin cu zoek esey op pa sigui tambe, pero dus gewoon cu sigur nan no tin mag di tin contacto cu abogado di bijvoorbeeld di e defensa of otro, pasobra e ta mustra cu e por wòrdu beïnvloedbaar. Bo sa mira cu si cu e ta yegi tin ora nan tin sier nan nan yegi mata of persigui of purba como ta bisa cumpra cierto ke nan ta bay investiga pero esey nan ta cierto grupo di acusado ta haci e tipo di cosnan ey pero ta escoge en primeramente ta gewoon hendenan random dje comunidad cu ta worde selecta p'esey anto E abogadonan por screen a base di e e portafolionan ku nan ta haña ku si si e persona ta pas si òf nò. Anto e rechter ta disidí ku ey si e persona ey òf ku nan bisa pasobra e abogadonan tambe ta buska sierto nan ta background dje hendenan pa wak ku ey ken nan por konvensé profile tambe awendia dus es kon ku ta henter un selekshon ku ta buska mori ku ey ki ideologia esun ta para p'e etcetera. Los for di dus nan tin un soort di verhoor. Anto nan ta skucha nan de promé ku e proseso ku tokó pa selektá e e e e e huradonan to eskon anto nan ta bai pone un sort di selekshon anto nan ta puntra nan sierto random vragen pa pregunta pa wak kiko nan ta kontestá anto ei djei nan ta mira ku ei kion e persona ki ki banda e lo por bai òf ta algo asina. Ok. Anto. Nan ta hasi ora nan kabe pa nan kabe skucha ban bisa dos tres siman largu nan skucha. Nan ta un di nan ta lanta dunu kos tin un. No, esaki te, locual mi a menciona ese ese seleccion pa e e jurado nan. Ainda bo tin jurado, ok, ok. Anto esei despues ora nan kabi selecciona nan e ora despues ta bin e proforma ku ko anto e ora ta bin e e zitting nan anto e ora nan ta bai sigui henter e proceso. Tur be ku e proceso tei nan mester tei. Anto pa skucha nan ta volg kieme anto nan ta debati entre otro anto ei bo ta mira e diferente anto esei ta refle e mester refleha e e sociedad cu bo tin diferente he di diferente gremio etcetera anto pa bo wak cu cu nan por nan ta ta un manera di haci un un proceso mas limpi cu no ta un hende manera na Hulanda bo tin e rechter so anto e rechter ta hacié a base di ley pero na Belgica si tin e proceso di como ta bisa hurado ta hurado ta yama nan ta kieme tambe cu na Merca. Anto e ora e ta scoge nan a base cu nan ta bay despues di henter e proceso tin cierto cosnan cu tambe cu e si tin cierto pronunciacionnan of tin cierto cosnan cu bin cu huez por bisa nan descarta e cos e no scucha of laga e cos efo pasobra kico e manera na Hulanda bo ta mira cu e sistema bo ta purba konvensé e rechter. Pero aki e primer kos ta e e hurado, esnan ku ta den e jury, e jury. Anto e jury bo ta purba na konvensé ta eskon pa mustra e kada un banda kita e kos. Anto ei nan nan ta deliberá dependé kon largu e proseso tuma lugá. Anto a base di e deliberashon eskon nan ta yega na un konklushon. Anto e mester ta mayoria be unánimo tambe. Dus si tin splitting ku ku nan ta kier nan no por presentá Un sierto, nan por present'é, pero e ora por bi por bin komplikashonnan ku e proseso tambe ku si e ta mistrial òf nan tin ku kuminsá henter di nobo atrobe, dus tin sierto kosnan dependé e ka e tipo di kaso etsetera. Anto e ora ei ta ku mayoria be e ta wòrdu overgenomen, pero tin sierto kosnan ku un hues por wijk af tambe ku ta bisa ku pasobra semper nan tin nan tin ku tene base nan tin ku tene kuenta ku e base di lei E hues ta dicta na final e sentencia di e e e e cos, pero ta escono cu nan por bisa por ehempel den un caso cu ta nan a absolve e persona cu nan ta haya di a base di tur e proceso cu e persona no ta culpabel of culpabel den prome grado of segundo grado etcetera. Anto ainda na final di cuenta e rechter, e hues ta esun cu ta cu ta dicidi na final. Pero bo ta mira tin diferente caso abao o ta escoge kiko me cu huesnan tambe ta nan ta tuma over anto nan ta duna a base di ley e cantidad di periodo cu mester ta wordo sentencia. Te me e hues, berdad e pidi nan mes bai puntra e e tur e jury nan ta scucha y nan ta bini cu como ta yama e cosa un advies ki ke me? Un veredicto. Un veredicto nan ta bini cu un veredicto anto nan ta trece pa e hues. Culpabel of no culpabel of semi. Anto e hues ta dicta a base di ley e periodo, dus e sistema ta dicta a base di e ley e periodo cuanto sea ta bida largo of cinco aña. E straf ta bira, e straf ta e ley ta e hues dicidi e straf finalmente of e strafmaat mi bisa, pero e jury ta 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 papia e veredicto. E jury ta pisa e e e pruebanan esei. Anto si acaso e jury Basa su decision riba pruebanan ku ta hopi swak, tambe e wes por overrule e jury. Ah, sí? Sí, sí. Anto, si e jury por, tin un momento sí ku e wes no por overrule e jury. Ora ku si e si e jury a bisa ku e no ta kulpabel, si e jury a yega konklushon ku e no ta kulpabel, e wes no a bisa e ta kulpabel. Anto si e hae, si tin kosnan ku pruebanan ku mustra ku e jury a wòrdu gekonkeld òf sin sierto kos, e ora tin un bin un mistrial, anto ta esku nan tin ku kuminsá kompletamente di nobo atrobe. Pero mester bin ku prueba ku ta mustra ku ey ta tin un afwijking, tin un kos òf prueba nobo. Tambe ko ku kasatsi hopi be ta eskon bo ta mira e hoge raad hopi be bo tin eerste aanleg ta eskon nan ta bin ke prueba pero si bin algo mas paso mayoria den mayoria kaso hopi be asta aki na Hulanda ta eskon ku nan no ta wijk af e korte superior no ta wijk af masha of tin mester tin sierto kosnan e por wijk af den kantidat di aña of e kanti e e e e periodo di e straf of kon e straf ta, pero e, e veredicto di, um, di eerst um, Kieme hues a mas abou dus ku mayoria be ta wòrdu overgenomen, pero dus ku ta p'esei nan no ta behandel e zaak opnieuw, pero nan ta bai wak si tin nieuwe feiten, nan ta pasa riba sierto kosnan, pero si tin un mistrial, dus ku ta nifiká ku ey e proseso tin ku wòrdu hasí di nobo. Sí, segun mi bèrdat e kasá si ta wak mas bien e proseduranan si nan a wòrdu hasí korektamente. Korektamente. Pero esei no ta eksistí na Merka. No, entonces bo tin e. Y si su veredicto, e hues bisa cos cu ta bisa ey, no tin, e tin, ah, e tin mag di appeal. Sí, tin, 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 tin hoger, tin hoger beroep na Merca tambe. Ja, ja. No, bo tin henter e proceso ta cara otro. Anto, e, e, akinan bo tin cassatie, bo tin hoge raad, anto na Merca of cierto paisnan bo tin e uh, hooggerechtshof. Ok. Anto esei ta e ultimo ta escoge na anto esei por keme pero bo ta mira mayoria be ta casonan federal cu cos of un cos hopi anto si e e sentencia ta meko cu hoge raad pero segun mi hoge raad akinan ta e hoogste orgaan of bo tin cassatie of hoge raad ta riba cassatie toch of Cassatie ta e ultimo stap ku por bai. Sí. Sí, por ejemplo, un, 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 un zaak in, in, in eerste aanleg. Sí. Si hoor gewoon die onwees. Klopt. Sí, Bij beroep. Bij hoger beroep zit in, in de cassatie. No, cassatie is de último. De derde is de, ja. De hoger beroep, de hoger beroep, de hoger beroep, die tres veces decidió, hè? Sí. Anto, si e casá si mi sa precies. Pero tin mas, tin un tussenstap entre dos ku tres, dos ku kuater. Dus entre hoger beroep ku casá si segun mi tin un stap einan tambe toch? Segun mi no. Of ta Hoge Raad esun ta p'esei hopi bera ta bisa ora tin bin un desishon di Hoge Raad e ora ei ta escoho anto mi tin un check si ta Hoge Raad ta kombiné ku pasobra kuater nan ta anto casá ta escoho kada stap ta kere. Kuater nan ta. Dus anto segun mi Hoge Raad e ultimo, esei bo ta mira na Merka tambe, e Hoger Gerechtshof, si nan dikta un sentensia, esei por pui bira lei tambe, segun mi akinan tambe jurisprudentie, ku ta pone ku ey esei e kos ei por bira lei, un kos pa un hende ku por kambia situashon pa henter un proseso, ta manera ku esun kaso ku zogenaamd nan a bisa na Kòrsou ku e hues a dikta, ku a pone ku Minister a a foya ku minister a pone kos riba keme ku a pone ku a duna base pa duna absolveshon komo ta bisa kwijtschelding. Ja, maar je gedaan, rechts, het is zo, de rechtszaak die promé, hoger beroep die dos, en toen cassatie, cassatie is igual naar Hoge Raad. Cassatie tot een verlagen van Hoge Raad. Oké, top. Anto e ora bo tin e kasa Hoge Raad, ja. De tres stappen, dan misschien kom je dat in kuater binnen, pero ja. Moet je kuater ora bij Europese Hof gewoon. Ja, Hof, ja, Europese Hof, hoor. Oké, anto na sorry, Merka tin forma di jury ku hues, pero tin e parti aki tambe wari ku nos a mira poko dia ei, e Senado. Dikon e Senado tin e poder pa yama un hende ter verantwoording? Ese ta un caso di US, ta un caso di sta di un parlementaire enquête, no? Pero oké, nan por pone si ku e pasobra um, Biden a perdona e kabayero ku. El a haña perdon ku ta Biden. Nan por revoke, nan por kit'é. Si nan haña ku tin grounds, um, komo ta bisa, um, komo ta bisa koe munishon. Ablief? Base? Base pa por a anulá òf overturn òf ko bin kosnan nobo ku sí por wòrdu. Anto hopi segun mi ta tin henter e diskushon e tambe ku el e gratie ta algu federal. Dus anto pero un estado por skohe pa persigui un hende ainda ariba dje. Te ta tin despues ku Donald Trump a subi ku el a pordoná e hendenan ku otro ku a sali inderdaad ku bo tin e diferensha ku e pardon ta federal ta eskon ku pero un estado pasobra otro trobe Merka su situashon ta otro ta eskon ku ta pone ku un estado por ainda persigui e persona skohe pa persigui e persona. Pero. Den e kaso di Fauci e kos aki ta asina grandi ku tin reperkushonnan pero bo Merka bo ta tin muchu mas dje kos aki ta tuma lugá na Merka nos no ta vòg nan òf nos no ta mira nan anto den e kaso di esaki ta algu grandi pero tin hopi dje kasonan ku ta tuma lugá wekelijks den Senado ku kosnan dus es kon ku bo tin e parlamentaire anketa ku aki nan no òf na Kòrsou òf na Hulanda ku ta eens in de zoveel pero esei ta regularmente tin investigashonnan ku E anto ei ta e senadornan ku ta yama pa kuestioná, pa informá. Aki nan ta ken ta hasié. Ta eskon nan ta un panel, nan ta na Hulanda ta un panel, Kòrsou tambe ta un panel, nan a skohe, pero aki na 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 Merka ta e e senadornan ta eskon ta ta esnan ku ta bai hasi e investigashon. Dus nan tin e base outoridat pa hasi esei. Dus eskon esei ta reglá den nan lei. Ok. Bon, nos ta laga un rato, m'a mete tende bo menshoná Donald Trump su nòmber awe. André ta bisa mi awe, mi no a vòlg e bida ei, ku el a hañ'é ta paga sierto dje konan ku el a el a pone riba e paisnan, no? Riba negoshinan, Riba e negoshinan. Paisnan, import, import heffing. Anto, import heffing. Anto ku e tin ku paga nan bèk, e ta klòp? Sí, paso hoge een paar, segun un luna, dos luna. Februari, februari. Hoge Rechtshof a disidí te skon ku de na kana e proseso ku nan a disidí ku e e tabata ilegal, anto te skon ku ta pone ku segun mester a paga bèk, anto bon ta tene mashá dje ora e logra un ko, anto ta p'esei hopi ko ku nos ta kere den kuminsamentu ku bo ta e ta e tambe ku bo ta regeer per decreet. Pero reger, goberná pa medio di dekreto no ta manera den tempu di Persia ku, komo ta bisa, Media i Persia, ku a base di e lokual e lei, e rei bisa ku e stèmpel, esei ta lei. Akinan ku e pa e parti di ku nan ta hasi akinan ta eskon el a wòrdu el a dekreto pa medio di dekreto, dus el a firma tur e kos ei, pero e tin ku pasa, nan tin ku pasa e kaminda legal awor aki. Anto esei ta escoho, nan ta pasa e caminda legal, anto si si anto bo ta mira hopi bes ta depende ken ta sinta na mando, democra democratnan of republicanonan, nan ta bay contesta contest esei como ta bisa na papiamento, nan ta bay challenge e cosa ei, anto ta escoho si nan ta mira cu no tin base, nan ta haci procesonan, ta p'esei e e ta cuminsa e tin un cuminsa asi na un na un huez of na un un rechtbank federal ku ta bai kieme ta mene bo bo ta tin e e e prisionero di El Salvador Abrego of ta kiko ku nan a anto bo ta tin e otro e di Palestina tambe ku el a hasi kieme el a manifestá anto ta esko nan a manda ser'é ku kos anto te kana e proseso ku bo ta haña bo ku un lei federal of un un hues federal ku ta bisa ku ey no e ta overrule e ta esko ku e proseso Anto te ku e kana Hooggerechtshof, anto esei a yega, tabata un dje kasonan ku a yega Hooggerechtshof ku nan a bisa no, tabata ilegal, anto ta haña ku tin un pag'é. Awor ke el a bolbe subi nan ku 10%, anto segun mi e ke bai subi nan atrobe, paso segun mi te ku máksimo, e tin un máksimo ke por yega zonder e problema. Pero e por sigui subi nan, anto despues ta yega ku problema pasobra nan ta bai challenge nan, anto esei hopi bedrijf tambe a hasi pasobra e ta mustra ku ey si ken ta paga e kaso ta e e e kompania djafó, no ta ora bo importá e ora e belasting ta bin riba dje, anto ken ta pag'é na final di dia ta e konsumidó. Exacto. Anto esei ta bisa ku pa trese trabou bèk, sí, aki aya bo ta trese trabou bèk, pero e merkado mundial ta asina kom liberá awor aki, pero tambe ta eskon pa bo produsí bon, bo mester no solamente ekipahe, pasobra awor aki bo ta mira China ta tin años, China tabata e nan tabata manda tur kos pa wòrdu produsí na China, pero China no ta mesun barata, goedkoop e uurloon mas manera antes. Dus asta China ta manda kosnan produk sierto kosnan di produkshon na India òf Bangladesh paisnan ku ta mas barata pasobra bo ta mira China a subi awor aki ku su uurloon ta otro bo ta mira e e nivel di bida ta otro dus bo tin ku bai subi sierto kosnan tambe dus bo ta bai buska merkado otro. Bo ta mira den e tempu, den kuminsamentu hopi dje bijvoorbeeld Ford-nan aki a sostené Trump, pero despues a realisá ku ey, pa nos por ha produsí, pa nos por hasi negoshi sea nos tin ku nos mester di migrante. Pasobra migrante bo ta paga ménos, bo tin sierto kosnan, dus bo ta bai ripará ku pa bon ku e idea por ta, pero tin sierto kosnan a kambia ku bo no por bai bèk manera 30 aña pasá. Na Kòrsou tambe industria ku ta tin na ku na Brievengat ku bo no por bai bèk mas manera e ta bo por sea bo ta hacié mas moderno manera e chinesnan ta haci tin ora den magazijn patras a haci nan cosnan pero ta escon cu di e manera paso tempo a cambia tin cosnan a cambia cu bo tin cu bay mey cu tempo anto bo no ta bay haya bek pa pa ideologico of bon cu e cos por ta bo tin cu bay crea sistema nobonan pa pa entrada pa hende pa duna trabou. Yes. Pues no recorda na kuminsamentu ora Trump a kabi sinta lo bin tur decision ei. Tin hende ku ta tin miedu, ku e ta un diktador esei no. Mi nos koleganan mes esei no. Pero mi a bisa semper mi a bisa ku mi tin e sistema amerikano ta asina bon hinka den otro ku eigenlijk ku bo pone mucha mes goberná anto tòg sin ke e kos ta kai for otro. E ta desrumpí sierto kosnan pasobra awor aki bo tin un kana e proseso legal pa bo bir'é bèk, pero e ta ta p'esei mi mi tambe a bisa ku tant si asta Wilders sinta na Hulanda mi no ta kere dor di tanten ku no tin un sistema ku bo tin henter e militar ku tur kos ta bai tras di e proseso pero bo ta ña bo tòg ta eskon ku ami ta kere pa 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 e tiki konfiansa ku mi tin den sistema, tin sierto kosnan mi ta bisa e sistema nan ta asina hinká den otro ku mi ta garantisá tantu Trump mi tambe a bisa esei ku ey mi no ta kere ku e ta yega na e posishon pasobra e ora e bo ta haña e konflikto interno ku e sistema legal pero tambe ku otro banda ku ta bisa hey te aki bo ta yega pasobra nan ke salbaguardiá tambe e e kara ku nan tin na pa mundu. Si, e sistema ta ta mi ta usa dos palabra tu, nan ta self cleaning ku self learning. Self cleaning? Si, nan ta pone nan pone nan mes i nan ta siña nan mes tambe. Kontinuamente nan ta siña nan mes. Un diferensia entre e sistema amerikano ku hulandes ta ku na Merka e e statenvoorzitter e voorzitter di parlamento tin mas mas power ku na Hulanda. Lo semi den e bon si, si. Ke mi ta suma, e presidente di Merka den momento ku si no wòrdu teruggeroepen dor di e Statenvoorzitter mes i parlamento, e ta yende ku kaso den korte, mi bisa hui, anto e ta sa ku e adelantá si, pero dikon e ta hasié tòg? E ta hasié tòg si ta politik, e ta hasié tòg pa pone e e bewijslast Si otro caminda. Mi ta miti un prueba nada. Mi ta haci mi cos. Bo sa si prueba cu mi no tin razon. Pero e e por haci su cos sin a tuma conseho cerca otro hende? E sa tuma conseho un caminda pa un ta sali di casa sin ki bisa mi ta bay haci tal y tal cos. No, si e consehero mi si haci el enton ta haci el. Cu mi ta cu cu Stanley? Si, si. E cos cu Trump a haci no ta Trump su idea nan so ta. Tin henter un denktank tras di Trump. Cu a pinta e cos aki. Henter e denktank tin un pensa cu nan ta bay bay paga bek. Si, si tambe ta parti di henter e si ta strategia. Pero mi ta kere ma sorry, papiaba no. Dale bai no, dale bai no, si. No, mi ta kere e pregunta di Mariana ta ta referi na manera e sistema na Hulanda ku Kòrsou bo tin ku bai dor di e molentje, anto sigur Hulanda bo tin bai ta na Kòrsou bo tin ser òf na Hulanda bo tin ser ku tur e e adviesorganen ei, anto sigur mi na Merka mi ta kere lo mester por tin, pero ta e denktanknan ku e finansiadó na final di dia Ta e financiadónan di campaña ta dicta. Dus bo por tin tur e denktank, anto hasta tin ora nan ta paga, nan ta financia tur e denktanknan. Dus es gewoon, ta me kook na Hulanda e ser cu tur e cosnan cu nos ta bisa ta dip, di, ta, ta democraticamente etcetera, pero na final di dia ken ta sinta, bo, bo ta mira si e, e ex politiconan, nan ta haya ba, baantjes aki, baantjes aya, dus es gewoon un carrousel. Toevallig de laatste rei ta ta ken mi homber e di di PvdA ei papa papa Snurf papa Snurf Timmermans Timmermans ta un dia prome el e ta a sali den media ku e tin problema pa haña un un goed betaalde baan of un goeie functie na su nivo Awor un normal directeur ka perde su trabou ku tur kos ta eskonta UWV nan ta bis'é bai kuminsá bou. Awor abo ta haña ku tur bo lumsa bo e tin problema pa haña un goed betaalde baan. Siguiente dia sali ku e ta bira un minister pa estado. Dus bo ta mira ta eskon ku nan ta p'esei mi ta bisa André a bisa un ko zelfreinigend ku ko pero. Ami no ta ke, bo ta mira ku na final di dia ta e hende atrobe, anto e organisashonnan tras dje kos ta eskon ku si, bo tin e proseso pero ta eskon ta depende kua banda, ta trèk, ta pusha, ta limpia pa pusha kos, anto bo ta mira ta eskon e mesun kosnan ta subi pero inderdat ku Kompará ku un dikta un sistema mas diktatorial, bo tin e parti ei, bo tin e e e oposishon ku si tin un ku por pusha bèk òf bo tin e sistema pafó di e e lidernan polítiko ku por pusha bèk. Sí, enton di mes e sistema di Israel reina kende no ta funshoná mes lihe ku hopi hende lo ke, no? E ta tin problema, e ta tuma tempu, pero dikon eigenlijk e ta importante tòg ku tin un kos aki? Enan ku a pensa riba e sistemanan aki E gobierno di Amerika ku tin Jefferson, e prome presidente di Amerika, Jefferson, Washington, aki, e grupo di hende, nan tabata hendenan ku tabata, no ta bisa ku nan ta kreyente, pero nan tabata hopi salí for salí for e kuna di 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 kreyentenan si, e papia di Dios ta hopi básiko den asuntu aki. Anto un di e kos importante ta, ora bo duna un hende outoridat, Bo dun tene espasio pa ehersé su outoridat. Pero no por strobe segun ta segun segun ku ta ehersendo su outoridat. Pero tin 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 un límite si tin un kaminda ku bo tin ku ku bo bisa te kinan. Anto eigenlijk e idea di tria segun di un kos un trias politica otro bo tin trias politica di Montesquieu ku ta un franses a bin ku demokrasia pero tin un trias politica bíbliko tambe. Bo tin asina. Pero mi ta bisa menshoná tres, tres kos moral, foral den e tempunan di gobernashon di Israel. Bo tin rei, bo tin saserdote, bo tin profeta. Nan tres ta tene otro den balansa. Si un rei a bira schuindoar, zoals Saul, prome bo ta mira kon saserdotenan a tuma opo aparente aki, aunke el a mata, el a mata nan tur, el a bira mata nan tur. Despues finalmente ta tin profeta ka papia ku dje i esun ku tin ku sigui ta bin es David. Pero mi sa un ehempel hopi leu pero bo ta mira tòg e idea di bo ta zomaar e rei tampoko e tempu por hasi loke. Pues inderdaad manera bo ta bisa ta cuadra anto bo pero bo ta bai mira atrobe e e ta bisa mi ta kere hopi be e e e ser humano ora hende ta corumpi ta bisa es como bo ta mira cu Dios a limpia mundo pa medio di e diluvio pero toch pasobra den e ser humano tin algo na momento cu cu Adam a habri e porta a drenta cu bo ta mira cu Bijvoorbeeld, aki Caiafas a bisa, un mester muri, dus e ora bo ta mira e, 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 e sacerdotenan ku mester kieme, eseinan ta korumpí, ku nan a pone ku nan ta influenshá rei. Bo ta mira ku um, tempu di Hesus a nase tabata um, kieme rei ei, teskon ku Herodes. i Herodes, teskon ku e tabata tin mas poder ku e ta mustra pa mata e. Dus bo ta mira atrobe e ser humano Pa bon ku un sistema por ta henká den otro. Esaki p'esei mi ta bisa asta diktatura, si bo tin un un diktadó, un un lider ku ta bon, ku karakter, ku tin norma, balornan, ku den un asta den un diktatura lo por blui ku hopi hende ku lo por bai kieme, pero solamente ku bo tin esnan ku ta opositor, ku den un diktatura bo por ku bo ta mira E dictaturanan cu nos conoce, cu nos a mira cu bo ta mira cu man duro ta represaya. Anto den un un sistema democratico tin un otro manera tambe un tambe, pero nan ta nan ta cancel bo. Awendia ta e e palabra ta cancel. Cu ta pone cu di un otro sistema ta escoge menos bruto, nan ta cancel bo, anto ta escoge cu hasta e klokkenluidersnan cu bo ta mira cu no ta sali mas lie pasobra Eigenlijk ta klokkenluider ku bo a hasi algu bon ku bo a bakiam'é, pero bo ta kibra bo karera tambe kuné. Dus kon bo ta mira kon e sistema ta hinká den otro, pero inderdaad dus kon e mi ku tin e balanse ei, tin e checks and balancenan ei, ta algu den tur sosiedat mi ta kere mester, asta den un diktatura, pasobra bo e diktatura esnan e ta lider tin ora ta Sea e ta e setman di e e di e militarnan of e nan tin ku tene asta ei tin e balanse ku nan tin ku tene otro den bala tene otro kontentu pa por sigui den e posishon ku nan ta. Anto ei bo ta mira tambe mane Andrea indika anto e pa bai bek riba e bo pregunta Marella e dikon ku e ta pusha e kosnan ei tòg pasobra tin diferente di su kosnan ku si a pasa hooggerecht nan a bai hooggerechtshof anto el a gana tambe dus bo ta mira ku tòg e proseso. Mane Andre a bisa pa Musa kana e proseso legal, sea bo a pèrdè bo a bisa oh m'a kana tur mi kaminda m'a hasi pero e proseso, pero tin otro kamindanan ke el a gana tambe. Dus esei ta e e kos paso uiteindelijk ta eskon ku e dekreto bo tin un kana e kaminda legal ainda. Sí, anto un banda e parti legal, un otro banda e parti gubernamental, pa unda bo goberná un pais, un pais grandi manera Merka, 51 estado, un forma ku ku no por decir, debe ser un forma, no por decir forma husto, debe ser un forma ku kosta kana, no por decir así. Ese no hay tiempo para pa muy pa fora, mira. Ora, ora e, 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 e presidente mester ten espacio pa tuma decisión y tuma decisión ku ku hopi no de acuerdo con él. Tuma decisión hoy, después ta bai kana camina pa pa trek su oreja. Pero de todas maneras, e ley mester bisa kiko sí y kiko no. No tin cosnan ku e presidente ta obligá pa lei pa bai den estado den parlamento no. Un presidente di Merca no por decretá guera sin mas. No. Ah, tin diferente nan hasi excusa pa e guera awor aki na Ucrania, na na e Iran mes. Pero Nan e tin guera, pa responsabilisá despues, no pero sabia, ora no bo sabia, no sabia, no yama e guera, no ta yama un un Ah, operacion Un accion. Putin a yama e cos. Dus, eh, pero ti ora e mes a falla, paso ei bo ta mira e diferencia entre lidernan, Putin ta keda riba su ko. Pero Trump un dia ta bisao guerra, otro dia ta bisao esaki, dus bo ta, e no por keda. E no ta consistente, no? E no ta consistente, dus bo ta mira, e me, e me ta reda su mes. Paso tur dia ta kap, e ta, e ta, e ta impulsivo ku ta pone ku E por cam Putin of cierto lider bo ta kere nan ta kita e tambe Maduro tambe ta asina un dia ta bisa esaki otro dia ta bisa esaya pero si bo mira Putin ta un caminda ta keda tes con Xi Jinping ta un caminda nan ta consistente den locual nan ta haci pero si bo ta mira Putin ta caro disciplina. Trump ta un dia ta bisa esaki o despues ta bisa no no ta guera ta esaki ta escor ta 60 dia ta ta kiko des bo ta mira e e ta asina turbo e ta e ta bai mee den e wan van di di su emocionnan na e momento. Su Pero un cos si lo e loke ta break e loke ta break tur hende aki tur presidente ora di break pa un cos e cos se yama escasez ora cu no tin cen mas bo ta ña bo ta cu break. Ma cosa mira na Rusia, ta mirando aki na, na Merca tambe, so Merca tambe porque ta saca sem mas pa pa armas so mas, so ta un momento ku e pueblo no se bon, bo saca sem pa arma, no so por come ki ban. Paso Rusia a hopi largo aguanté, anto bo ta mira dor di e sancionnan, bo ta mira Iran tambe, dus hopi be no ta e problema inter, e problema nan ta purba na Dor di me pa medio di sankshon pa pone e preshon interno pasobra nan sa ku e lider no ta kai. Si bo ta mira nos a papia di Cuba 60 mas ku 60 aña den e situashon ku ta pero ta eskonta e preshon ta pa sera tur porta pa krenchi e garganta dje lidernan di e di e pueblo ku nan tin e hoop den pasado hopi beta. P'esei bo ta mira e diferensha den sierto paisnan ku ta mas Manera Latino America bo no por compara cu Iran cu bo ta mira cu e hendenan aki ta fana na Afghanistan tambe cu tur e lugar ta totalmente un otro pensamento compara cu den western cu bo ta mira cu hopi be hendenan den western ta cla cu ey asina a primi un tiki ey no a laga cay pero ta escon ora bo a lanta cu un mentalidad cu bo ta bo ta capa bo ta cla pa muri Pa bo causa, bo ta mira cu e persona no ta cay mas pa e prome e presion cu tin. Anto ey bo ta mira cu Iran tambe cu hasta segun mi a sali de laatste rey cu e e ambtenaarnan tin mas cu dos luna sin cobra. Dus bo ta mira cu e e anto nan ta bo ta yaba cu Marco Rubio ta bisa si Iran tin semper inverti den armamento cu tur e tipo di cosnan aki pero nan no ta zorg bon pa nan hende. Si pero e Merca ta meco Kuantu miyones di hende na Merka ta eskon ku ta biba sin den pobresa, sin dak riba nan, tin kuantu hende ta biba den outo, kosto di bida ta asina karu, pero nan si ta saka pa mantené e ilushon ku nos ta e super power. Awor aki nan ta lokual nan ta hasi ta manera Rubio a bisa de laatste, Trump a bisa ku nan no por permití China bira e super power di mundu. Ta p'esei tur lokual nan ta hasi e situashon na Iran ta pa evitá ku China por haña E e posishon of purba na evitá. Na final di dia mi ta kere pasobra nan ta mas ku kuarenta trilion kaba den debe. Anto hopi dje debe ta paisnan eksterno tin nan. Dus si China bisa ey mi ke mi sèn awor aki, Mi of e ta bende tur bono e otro problema. Anto esei ta e kos ku arogansia atrobe ta pone ku ta forma kaida di di diferente nashon. Sí, anto hopi mi bisa ku mas bia ku e China un un kaso apart. China bira komunista den e siglo di ku pasa no. China tabata Etiopia ai kaba i tabata un pais ku su rikesa ta senta no na primer lugar di material pero di un forma di pensa ku ta pone ku ta dificil pa por resistí chines. E chines no ta pensa den si mi muri a kaba. E chines ta pensa den kontinuidat. E kas ku mi tra aki ta pa mi suegra, ta pa mi yu i ñetunan. Anto henter e pais ta pensa asina. E ora e chines ta pensando leu kaba. P'esei mes ora tur ta bezig ta pensa riba riba arma nuklear asina tempu di Ronald Reagan arma nuklear tur e kos ei ki china e chines nan a kuminsá hasi nan a plama rònt mundu plama rònt mundu laga nan nan ta tin hasta banko chinesnan ku ta finansiá chinesnan pa nan kuminsá nan restaurant rònt mundu kiko e ta si tin chines rònt mundu kon kon bai bin e chines tin kos den su den su rais no ku e ta keda semper si loyal na chines na na China. Luego ma e gobierno, si e gobierno ta dictatorial of no, na e, e cultura chines, asina den diep den nan, nan lo keda loyal na e cultura chines. E koe ta un kos ku bo estudia bo ta mira ku no ta bai laga otro kai zomaar. Komo chines, chines no ta laga otro kai fácil. No. Pero hasta bíblico e kos ta. Kiko Dios ta escoge siña e siguiente generacionnan tur loka como a siña a boso a. Pero bo ta mira den western a bira e kos ku nos a biba pa awe pa awor aki ta escoge. P'esei e korte ter hopi problema ku bo tin den Europa, bo tin Hulanda te korte termijn denken, e korte termijn regeren. Kaminda manera bo a indica awe China ta pensa si 40, 30, 40, 50 aña adelante. Anto bo sa bo bisa bo koe hamber bíbliko, e diferensia entre China ku otro pais ta ku otro nan ta pens'é, nan ta les'é, pero China ta hasié. Nan ta nan ta bib'é i si nan ta bisa resultado. Ami ta pro China su politik, pero mi ta mira si ku nan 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 tradishon i nan sistema di nan filosofia di bida, ami a mester nan filosofia di bida ta un filosofia ku ta trese fruta. Bo ta mira tiri. Nan bin Kòrsou, bo mira un lugá na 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 Suiza. Nan a kumpra un gebou bieu, anto nan bai transportá e gebou ei den un un supermerkado. Oke, nos ta mira e supermerkado, pero amo mira kon nan a e chines di di otro otro negoshi a banda, tur a bin huntu, kruiwagen, e e opa ta mete e yunan, tur ta ta tene blòki blòki pa e negoshi ei por lanta. Nan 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 lanta esei nan kaba, pero nan a yuda lanta e negoshi aki. Pero nan por bisa no, pero ami ta bezig ku mi negoshi, no? Pero nan stop pa bai yuda otro lanta. Anto esei ta un poko di hende di nos koló hopi be mi ta bisa pero por trata algu nan tin hende ta bisa sklabitut ta pone koe ku ta trese e e e semper enemistad ku kos pero ta eskon ku no ta pone Keme, pero si bo ta mira tur otro negoshi, kiko hudiu ta bisa bo? Nan ta sostené otro. Promé ke sèn sali nan komunidat, el a pasa den diferente man den e komunidat. E chines tambe. Promé ke sèn, si nan tin un kumpra un ko a pafó, ta paso nan no tine paden. Anto mane, nos a bisa, ba bisa un ko masha bon awe, Andre, ta eskon ku hopi be nos a bisa, Amerika, si, chinesnan a kopia tur kos, pero nan a usa nan kabe ku, ey, Mi ta usa e kos ei, mi ta kopi'é. Por ta den kuminsamentu ta malu, pero awendia no tur e produktonan chines ta manera 20 aña pasá ku ta ko barata, ku ta ko kiba. Dus dus ku nan ta progresá asta awor aki ku ASML a haña un un keme ku bisa un konkurensha masha grandi pasobra nan a keda heringá ku nan si no dor di Merka. Awor aki China a traha nan propio sistema, nan mashin pa traha chipnan. Dus bo ta mira na final di dia Anto hopi be ta ken a bai hacié pa nan, te mesun Westerling p'e gana e sèn ei, pasobra awor aki ta gana mas tantu sèn, bo ta mira ke ta bira ku ta bai China, me kon ku hopi dje autonan ku ta bisa nan a kopia fo'i no, pero deskon si bo bai wak bèk, ta ex direkteurnan di di Westerling di di kompania di di Alemania ku kon a bai traha na China pasobra por ta nan a paga nan muchu mas sèn, anto nan a traha diseñá, anto bo ta mira ku China ta muchu mas delantá, anto esei ta e miedu di Western awor aki pasobra nan ta pensa pa korto plaso. Anto chinesnan bo ta mira difere e japanosnan tambe bo ta mira tin diferente parti den China den Asia. ku nan ta pensa delantá. Bo ta Midden-Oosten tambe, si bo ta mira e Persianan tambe, ta p'esei tin kiko Trump ta bisa bo, ey, el a pensa ku nan a konseh'é, pero ya, semper e ta despues ora ku no sali manera ke ta bisa ta tira falta riba otro hende, ku e kos lo a tuma lugá lié. Pero ta eskon e Persianan ta kuantu miles di aña kaba, dus ta eskon ku anto esei ta e ekibokashon hopi be di e westerling ku nan ta e arogansha ku ta pone ku ey, pa medio di forsa Nos por hasi tur kos. Anto ta eskon e tin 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 komunidatnan den mundu ku ta pensa totalmente otro. Ta p'esei ku nan ta eksistí tantu tempu asina. China ta mas ku 4000 aña di eksistensia. Sí, sí. Sigur, sigur. Sigur, sigur. I nan nan a digitalisá no no hopi kos hopi nan nan a digitalisá digitalisá ku kompania. China a digitalisá pais. China ta e paisnan mas digital oki na mundu. Wak ki nasi na Cuba. Um, Trump ta stop uh, petroli di, di drenta, kiko China manda um, kuantu miles di zonnepaneel. Dus bo ta mira ku kaminda hopi be ku uh, Merka i Westen a purba dominá pa medio di forsa, China ta hasié dor di soft power. E, e ta bai ta duro tambe, tambe diferente pais na Afrika fia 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 semper drecha kaminda ku ko, de kaminda nan por a paga bek, um, China tuma over, tuma tuma haf, e portnan. E kos ta tremendo, e ta e kos ta increíble. P'esei dia ku China, dia ku Merka a pone import heffing riba China, ke China bisa, ok, mi tambe ta pone import riba e produktonan. Anto mesora ken a bini aden, ken a bini aden, e e hopi di e CEO's grandi di Merka mes su kompanianan a bai na e gobierno merikano bisa gobierno si bo hasi asina aki nos ta stop di existi anto bo ta bo tin mas problema bo no tin bo ta bo hende no tin trabou mas i bo ta tin menos entrada ya wijsheid e chines tin sigur hopi mas ku bento pensa anto manera mi bisa hoy e soft power ta hopi hopi powerful pasobra kiko Merka a hasi Merka a purba pa domina Cuba eigenlijk pa kita e de wind uit de zeilen halen. El a perde su, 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 su pion, su prikkel, op een prik. Su ventaha, sí. Sí, sí, el a perde gewoon, sí. Sí. Meko ku Venezuela awor aki tin asta esnan ku a pidi pa intervenshon ta bisa ta nan ta rabia awor aki. Pasobra nan a pensa ku e Merka ta bin mesora pa tuma otro ko ta kambia. Pero atrobe bo tin wak kita e ko. Ta p'esei hopi hende no a komprondé Trump di el a bisa America first. Pero den su idea di America first ta America ta eskon ku ta konkistá atrobe ku ta pone tur hende bou di su pia. Anto e kos e tempu ei no ta 20 aña, 30 aña pasá mas. Ta eskon ku China a bira e siguiente superpower, ta eskon ku no solamente militar, awor aki hasta e ta surpasando Merka militarmente, pero ekonómikamente. Anto ta p'esei solamente pa por, manera bo a kaba indiká Andre, pa por enfrentá, para riba e mesun liña ora nan bin ku, bijvoorbeeld ora Merka bin, Trump a bin ku su su tarifanan, Bo mester riba e mesun nivou. Pasobra meskos ku Merka ta of China ta eksportá hopi na Merk pa pa Merka, pero Merka tambe ta ta manda hopi di su kosnan CEO-nan kosnan barato ku ta wòrdu trahá na China. Dus es ku asina tantu invershon ku bo ta pone ku bai yega un nivel ku E bo tin ku respetá tes kon abo ta pone, ok mi ta pone atrobe, anto tes kon, pero riba un hende ku ta mas abou di bo òf ku no por surpasá, p'esei bo ta mira ku Chi, Asia òf India awor aki tin mas tantu hende ku China mes, pero China ta dor di e ku India no ta ekonómikamente ni militarmente na pareu ku Merka. Bo ta pon, bo ta mira ku ta yega un momento Mori ta kai e e e ta sapa e e ta e ta e ta e ta komo ta bisa e ta bai mei ku Trump su flow. Pero China no ta kai p'e kos e. Dus ora e bisa bo e no kumpra aki òf e ta bisa bo e ta bai Venezuela el a tuma over bo no ta haña petroli barata mas ok mi ta kohe otro kaminda. Pero e tin asina tantu invershon ku ta pone na final di dia ku tur lokual Trump a hasi Nan ta pasa nan kaminda legalnan ku ta pone ku e invershonnan ku nan a hasi nan tin ku haña nan sèn bèk. Korekto. Ok, tremendo e parti ei. Un ultimo kos promé ku nos bai aki. Sekura. Ki nos ta bai hasi ku sekura? Tempu ya awas nan ta yega bèk. Sabí? Tempu di awaseru ta bai bin bek, dus pero ta algu si bo si bo ta pint'é pa largu periodo te mi ta mira na bijvoorbeeld na e bouwmarktnan awendia tin hopi dje kosnan ku nan ta bende di koi awa, komo ta yama e kosnan e regenbak ku kosnan dus kon ta kosnan ku por ta nos tin kuminsá pensa riba dje mirando ku tur e klima ku tur e kosnan aki pa kon nos por ta mas self sufficient pero ta eskon pa pa warda awa, kon bo ta filtr'é, kon bo ta ten'é bon. Dus es kon sierto kosnan inderdaad bo ta mira hopi awanan ta hopi abou di na diferente parti na Hulanda tambe. Dus ta kon ta oportunidatnan nobo ku nos tin ku bai na pensa ku ey kon nos por hasi mihó uso di e kosnan pa pa motibu ku si bin manera nan ta bisa ku e e e zomernan ku ta bai bin ta bai ta mas kayente asta winternan dus e ora ei ta eskon pa premirá riba sierto kosnan kon nos por ta outosufisiente asta pa pa un manera básiko na un nivel básiko pa evitá ku nos ta solamente dependiente di e sistema i si algu kai afó nos ta nos ta afó tambe. Pero mira kon kompliká e ku e awa aki ta no. Laga usa ehèmpel. Bo tin awa ku mester pa hende bebe. Bo tin awa ku mester pa muha mata, e kasnan i ku tur e matanan straño ku tin matanan tropikal, flornan ku pone. Bo tin awa tambe pa Mata, vamos mata, mata, awa bebe. Bestia nan tambe. Awa bestia. Tambe se awa bebe. Ok, anto, un de que sei, bo tin e awa ku necesario pa barco por drenta den e riu nan. O si si awa kumsa sak bira menos, e barco no por kore den riu. Bai bai den. Entonces kiko nan ke hasi aki, nan kumsa hasi aki aya kaba. Nan ke laga awa sa awa laman, awa salu bin den e riu, pa e nivel di di riu subi bek pa barco por drenta. Pero si ta daña e awa, e zoet water. Bon, pa e barco no, pa e barco no tin problema. Pa hende bebe. No, pa hasta pa hende bebe no problema, pasobra e nan ta procesa e awa pa hende por bebe. Sowieso e pa hende por bebe awa ta pasa den un proceso. Si, pero si e salu bin den e e E awa di laman bo ta menta mihor. Si, awa di laman ta drenta den e riu, pa asina pa asina e nivel di awa di e riu por subi pa barku por kore. Pero bo ta bezig ta hasiendo un kos ku ta bo mes daño bo ta hasi pasobra e salu bin den e susu bo tin ku bolbe bai proses'é atrobe pa e hende por bebe. Si, oke bon. Bo ta en berdad si bo salina bo salina e awa e tin e tin otro desventaha. Si mas e tin desventaha na primer lugar pa e pa e matanan tin tur mata por por atende ku awa trago. E tin e tin lugar pa e piskanan den e riunan, zalm ku e piskanan. Sowieso zalm tin tendensia di kuri bai tegen de stroom in, e ta bai riba bai buska awa sur. Pero anto di un banda e desventaha ta e ventaha ta pa e barkunan. E pero si bo no laga e barkunan drenta tambe bo tin otro problema pasobra e barkunan no ta hiba kuminda mas ariba den. Dice mi ke mustra e ta kompliká. Bo no por, kiko ki bo no por bai atendé un dos tres. Un di esei kaminda awa ta bin for e riunan, ta den for e serunan di Alpen kese nan, ai bo tin problema. So hopi di e e e ijsnan riba nan tambe a dirti. Ya hopi di hopi di awa ke rivier ta. Papia bo no, papia. E awa di riviernan awendia ta bin mayoria bia ultimo añanan tur di awa seru. Awa seru ta kai den aki. Entonces, sowieso e, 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 e ijs ta menos den Alpen, y ta menos awa di, di Alpen. Es un gozo, es un gozo complicado que nosotros solucionar un, dos, tres. E mundo ta consisti di 70% di awa, pero si bo mira diferente parti di Hulanda, si bo wak e polder, ta dempel nan a dempel. Dus nan a kita, dus kon tin sierto kos así, bíblikamente bo ta mira ku inderdat sekura, kosnan lo bai tuma lugá, pero tin otro kosnan tambe ku a dèmpel, dus mi ta kere ku tin e sistemanan ku bo por habri laga awa drenta, sí, manera bosnan a kaba indiká e ta bai meksa, pero si bo mester dje awa pa e kos, anto na e e e konsekuensha ta e flora ku fauna, e naturalesa por ta dor di e menguashon ku ku awa salu, pero si no nan por bai si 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 no nan por siña di Kòrsou ku traha awa di pu awa di bebe for di sistema na ya kon nan ta hasié na Kòrsou. Awor aki na Hulanda e filtrashon ta di awa di riolering hopi be nos ta bebe. Nan ta filtra, filtra, dus ta skon ta p'esei tin sierto ora nan ta bisa tin poep bacteria den awa ku tur e kos ei, pero ta skon ta awa di riolering kaminda na Kòrsou, ta p'esei antes nan ta bisa na Kòrsou tin un dje awanan di mas limpi na mundu ku ta e awa salu ku ta purifiká, e proseso ta karu, pero ta skon e ta purifiká ku ta e awa di laman nos ta nos ta haña pa bebe, anto akinan hopi be ta e awa di di riolering. Sí, e pasa, e pasa awa door di membranan. Hasta e sal no por saca asina, door di membrana masha fini mes. No por laga, sa saca, laga awa sal bira awa. Dus tin hopi tecnologia, hopi leu awa pa Anto, na Kòrsou bo ta herebé awa, bo ta herebé awa, e awa bira stoom. E stoom ta condenseer despues. Anto, ora ora e condenseer bek bira awa, i ta sin salu, sin kalki, sin nada. Pasobra ta stoom bira awa bira stoom ta condenseer bira awa bek. P'esei p'esei awa di Kòrsou ta ta asina asina limpi. E úniko kos ku ta shusha awa di Kòrsou ora ora yega na bo kas ta ora di e pipanan ta kibrá shushi den den esei. Etcetera. Dus esei ta un kos, dus pa bai bek ta inderdaad bo tin awanan di diferente tipo di awa pero ta kon ban bisa pa nos ta kosnan ku mi ta sinta pensa di la pasobra kada ora mi bai bouwmarkt mi ta mira ta manda manera nan tin mas di e kosnan antes bo ta yama un tonnetje pero awendia bo tin diferente dje sistemanan ku bo por fangu awa ku bo por usa por ta pa kura pasobra awor aki segun mi tin asta un komo ta bisa un un spuit of komo ta bisa koi Pasobra tin ora bo ta mira ku ora ta seku bo ta mira manera e tanki awa nan ta bai masha duna awa na e e matanan di gemeente segun mi tin parti Hulanda awor aki ku no tin mag mes di hasi e kos ei mas pasobra e sekura ku awa ta eskon ta menos ta eskon ku bo ta mira ku diferente kaminda palunan ta ta kuminsa bira bruin ku diferente kosnan pasobra tin diferente tin basta tempu ku awa di shelu no a kai anto De laatste tijd tin even onweren, pero het is gewoon ta even half uurtje of een, ja, despues e a pasa. Dus e secura, nos tin cu bay wak con herfst lo bay ta, pasobra aña pasa herfst no ta asina malo tampoco cu ta awacero so so. Dus bo ta mirando inderdaad e clima, cierto cosnan ta cambiando, pero ta di wak kon ta kon ta ga on erom ta bai om kuné dus kon pasobra hopi bes bo ta tur e kos. Kos den laira manera pisina a kuminsá hasi produsí awa bien abou. Pero pero pa bo hasi bo mester tin nubia si. Abo bo traha nubia si. No. Ora tin nubia bo ta tira zilver di. E mashinnan ku nan ta bisa ku ta traha nubia. Lo que me sa cuando sa tira silver, un, un verbinding di silver, no silver nitrato, no weet, ku ta pone ku donde dal den e, e awa su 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 kristal, of e awa ta forma kristal, awa si ta kumsa kai. Te eso so na Dubai dos aña pasá ta kiko, e cloud seeding nan, dus bo mester nubia, Cloud seeding, anto, si, anto e ora te anto e por bai malu ku ta pone ku ta inundashon tin. Na Dubai. Dubai, Dubai, sí. Na tu contar na Kòrsou kuende e kos dolor di kabesa tiene. Ta tin un kos de laatste rit is gewoon. Alblief? Cooper Pisa. Cooper Pisa? Cooper Pisa? Oh ja, dus como se bo tin tur di debacle na cosa. Awor ke sali ku e cuenta nan ta normal, dus mi ta ta kon atrobe nos politico ja, dus kon anto bo ta mira kon e e poblacion ta haya rabia riba cierto cosnan ku bo ta mira ku lamentablemente nos politiconan anto bo ta mira ku tin di di tur dos banda anto bo ta haña bo esnan di oposicion awor aki ta tira tira cos den cara kaminda mi ta bisa si bo bai wak bek Na manera el a bisa, un di nan a bisa de laatste reden is gewoon ku si um, e gobierno ta, ta pone tur tipo di consultant, pero si mi bai back, bai wak e ultimo 15, 50 aña, tur gobierno a traha di un of otro manera ku consultant ku cierto cosnan. Dus, na final di dia mi no ke tende kiko esun ta hasi, mi ke wea kiko ta e solucion ku abo lo bai implementa pa bo evita e tipo di cos pasobra di e por ta e no tabata den e partido na e momento ey pero ta escoge cu cu tur respet pa Zita ta escoge cu Zita su a duna su schoonvader tambe trabao pa pa shete miyon dus e tur e tipo di cos ok no no pa tira cos pero Mi ta bisa solamente ku atrobe kon nos politiko kon nos si nos ke inderdaad kambia si nos por mira lanta he ku pa e e e. e votadónan bira mas konsiente di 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 ora bo ta bai vota pakiko bo tin ku mi skohe òf dikon bo ta skohe pa algu. Mi ta bisa stòp di tira falta riba ku nos tin ku bai wak pasobra tur na final di dia tur a hasi mesun kos. Dus kon abo lo bai ku ki plan bo tin pa evitá e tipo di kos aki òf pa baha e nivel ku por gobièrnunan esun ku bin nobo atrobe por pone tur tipo di consultant ku tin e tipo di kos. Pasobra hopi bes nos tin ku bisa nos nos tin ku bai baha e kantidat di ámtenar pero tur gobièrnu ku a bisa baha kantidat di ámtenar sea nan a bin ku consultant despues òf e kantidat di ámtenar a subi mes. Sí, ti mete ambtenaar, ambtenaar mes bira consultant. Ja. Na Hulanda ta tie kos het is gewoon e, e belastingadviseurnan. Dus gewoon nan mester a baha, despues bira bira, dat ta sete, anto despues nan mester a koop nan af kon masha karo mes. Mi ta pensa ora mi bai ku pensioen, mi ta bira un consultant di automation. Ja, por. Dat e politiconan ta hasi me kon tambe, toch? Dus gewoon ta ta raad van kiko, dus bo tambe di mag. Sí. Ok, mi ta kere pa awe nos ta laga teken nan 10 or, 10 or, 19 or ta ser keda aki. Anto nos ta topa otro, otro siman di Dios puede, yes. No programa Spectrum. Samen sa reparar. Varios tópicos foi diferente ángulo. Tur kos bon. Feliz noche, feliz fin de semana. Igualmente. Doei. And stream.